Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin membagikan sekitar 6.000 bungkus makanan nang nantinya akan dibagikan kepada jamaah haul Guru Kiai Haji Ahmad Zuhdianur atau bisa disebut dengan Abah Guru Juhdi ketiga tahun nang pelaksanaannya pada malam Jumat 30 Maret 2023 atau bertepatan jua pada hari ke-9 Ramadan 1444 Hijriah. Pemerintah Kota Banjarmasin membagikan sekitar 6.000 bungkus makanan nang nantinya akan dibagikan kepada jamaah haul Guru Kiai Haji Ahmad Juhdianur atau biasa disebut dengan Abah Guru Juhdi ketiga tahun nang pelaksanaannya pada malam Jumat 30 Maret 2023 atau bertepatan pada hari ke-9 Ramadan 1444 Hijriah. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV baisukan Selasa 28 Maret 2023 memadahakan, jemaah nang hadir pada pelaksanaan haul Abah Guru Juhdi diperkirakan ribuan urang nang berasal dari berbagai daerah. Pemerintah kota pun membantu ribuan jemaah tersebut dengan membagikan sebanyak 6.000 bungkus makanan nang bisa bermanfaat gasan berbuka puasa atau dimakan sehabis acara haulan. Ibnu Sina memadahakan pemerintah kota kada hanya memberikan dukungan makanan kepada jemaah haul, namun membantu pula dalam permasalahan pengaturan arus lalu lintas, terutama di kawasan Kubah wan Masjid Jami Sungai Jingah, dengan menurunkan anggota Satpol PP, Dinas Perhubungan Banjarmasin nang akan bekerja sama dengan kepolisian serta relawan. Abah Guru Juhdi yang ketiga, pelaksanaannya tanggal 9 Ramadan. Dan diperkirakan memang puluhan ribu yang akan hadir, tapi banyak pihak yang memang sudah menyumbang untuk konsumsi dan lain sebagainya. Tadi kami sudah komitmen untuk membantu sebanyak 6.000 porsi atau 6.000 bungkus untuk makanan untuk dibagi-bagikan kepada jamaah yang datang. Tapi pihak lain banyak yang membantu. Ada yang menyembelih sapi, ada menyembelih apa, dua ekor kan, kalau saya salah. Dan juga sumbangan dari banyak pihak. Intinya adalah bahwa ayo kita hadiri acara haul Abah Guru Juhdi ini di Masjid Jami Sungai Jingah dan juga kawasan kubah beliau. Dan mudah-mudahan berjalan dengan lancar, harap tertib, dan mudah-mudahan kita dapat berkah semua. Wayah pelaksana haul Guru Kiai Haji Ahmad Juhdianur, jalan Masjid Jami akan ditutup separo, yaitu dibagi untuk jalur khusus pejalan batis wan kendaraan roda dua. Pengaturan arus lalu lintas ini untuk mencegah kemacetan sehingga jamaah cepat sampai ke tempat tujuan.